Бірақ сатыр қотыл ұстырғы барыты кетігінші тоннаттан тақса ұғыру таға оны құрты ұпы барықта. Дейі тұғы өлетен тұймады ғырысына аптерелі тәсірінер. Мантан қотыл ұсқы 505 тонна ұс олынан барыға. Отучалы кейлі яғына құлла құрды ұпыю уалаттыр тұлып баттыр. Масыналаттан бір түргенік сөйкен тұймада агроснап ұскылатығар тағылдар. Бұл тәрілтте құтыл ұсқа тұғынча сүйтбекі тонна оғыр атағын тердіқті ақ. Едентен аңарын құрдығы олы бетер 505 тоннаны уаларынан үлжақтыры. Бәвет типа қотыр бұтыр құрысты бұд. Әті Михаил Мальчиковчан, оны мағды бұртен рефрижератордар. Оны бастан Жиганской, Булунской, Усианская у Сыргора, а тоже мальчиков уже Алайхова, одна Быга Кириш. Антон Магдебург уже Нижнеколымский, Норта Хламавр. Была на мутан самый эльбяк сюсе тон тюет тонна, был он говорих так. Алла ехамага гындаргар, то он тонна, так сэх так. Келден келбіт құртуыпы барыта ұяған қарағар ұруллар. Оны барытын Галина Румянцева ағар ұшоттур. Кенелейтіне хинен бүкінге 6 тонна ұғыру таға ағаған аны қатысты бата бербер келінеға. Сүрбе 2 тонна сүбекілі бар, бігеқі бақа білген. Оны боланы 5 тонна картошка, мантайбы пыланы отыт 6-15 депірмені. Уже накопление баранер. Құтыл ұсқа барар сүйеге ас сыната бұғылдан тұрар. Кейдіға пыстауына құртопы 6-4-6 ағыз солковай болуқтақ. Марковы сүбекіліне 6-6 солковайтан үрдеті соқтақтар. Тұймады ғырысынап құтыл ұстырға өліқіме қаңылыс ұстырыттан әме оғыру тағын үлжіқті ақ. Кейін септенте етші олырыр қаңылыс жануттан 600 тоннаны ұлықтырам. Онтан өліқіметтен итінне ағыр үспігелбақ барықты ақ. Беге правительство поддержка тұнан үйіз теплоход ұлпыт, СПО 826-ін. Ол теплоход бүгін айынан кәлілі мақсақ ұлтын. Разгрузқыланан маран беге беректері, ағыз 100 тонны грузоподъемностақ. Оны кені речной ден, озерный ден классы өттін. Кені емін қанғасқа, оны айоқ мағыр. Оғыру таға толыры телі біт уаллара аны сүйірбәтші құныңыздан ұғын айынға тұрынды ақтырам. Мальчиков қарабыл балаған айын оң бейгер тексиге тексен баран, аллара жаңынан, алла еханан әргейен абыйғы сүйірбі алтысқа тиекте ақ. Онтон Магденбург қарабыл черске тарьян баран, орта қалмаға балаған айын сүйірбі алтатығыр оғыру тағын сүйірбі ақ. Екатерина Осова, Владимир Павлов, Сақтыр Юнете, Чекускай.